maithiba haibasi mai pumnabagi achouba lambini IBM gi miyoi Tom Watson senior na asumna hairami nahakna kariguma mai pakpo oininglabadi nahaki maithibi changdu saruk ani hengalalu nahakna itihas parabadi thengnagani mai pakpo oikhibagi wari singsi sathina maithiba nangkhibagi wari su adum mayawi toigum miyamna de dukumba mi singdugi maithiba phangkhiba matang singdudadi miyeng thamnarude miyamna unarevasi kwaidigi aroiba fal adu khaktani amasung makoina midubu maraibak faraba mi oina lawi mahang matang chana mong sumna thabak soiden tawkhirongani asuna makoina hainai nupasi masagi sahi kunmathoi surakpada kabada maithiki sahi kunganitoi subada ain sabagi mikhal lepada mai pakide sahi kungamai subada kabara amu hanna tawbada hingma ngamkide masagi sahi kungatak subada maga nungsina jabinupi siki sahi kungatare subada singli nawigi sathiraba lainana naki sahi kuntraga mari subada congress ki election lepada mai pakide sahi nemfuga mangada senate ki election lepada maithiki sahi nemfuga taretta senate ki election da amuksu maithiki aduga masagi sahi yankai nithoi surakpada United States ki Rashtrapati oina khanki hairiba nupa asi atai kanana te Abraham Lincoln bu nangna mai paktra mi ama kaugodra mahak mana honoruba thabaktu thadoktuna chalamba yavani ikaibana mamai thangautuna chatpa ngamlamdaba yavani amasung magi hanagi sinfam ukil gi thabaktu da amu hanjilamba yavani adubo Lincoln gi mafamdadi maithiba nanglibadu pantung yaunaba chatpada ngaihak lambi koithopung lawi magi chatkadba lambi khamkhiba oina thokide nungsitagi hena lumba khulai ama puthokuna nongthakta paihannaba right brother na kanna honori haiba wafambu oithokpa yaba wara haina 1903 gi December 10 da fomba New York ki Times cover gi editorial da iraki ba adugi matung sayol ama leiraga kiti hokta makhoi gi afawa pai bi thabakta right brother na pangthoki cartoon layekpa Walt Disney nahau ringaida cover gi editor kayana magi ayekpa laisingdu magul yaude haina lobikide nongmadi grija amagi mako amana cartoon khara yekpinaba mabu neki grija dugi manakta leiba uchina pikthana leiba sang macha amada magi layekfum oiki mafam duda apikpu uchi macha urubada anoba wakhalgi cartoon yekningbagi wakal ama polaki Mickey Mouse koba cartoon si madudagi hawkhibani pusida mai paklaba miyosingna achowa thabak toruba natte thabak macha amabu singthani ngai oiba mongda toruba tani